nane Richmond ayori omo MCA we ward ya weka ini ya kitu South constituency ega ndongere changamoto njiri chia bete chiko swanga tuasie kila assembly na ende tuaitiri chibasari na kia wananchi bago chiko chinyawaka chibasari chiri it's a gone thing to accord chibese what we needed no allocate chibese na allocate chibese echi arengo oro tatika chia bege tuana development kiba kabare ko chibe kana recurrent so is supplementary yetu ait muisonde ya arenge koirania kurusi development tukachenche ngendo tokuruke vote ka to allocate chibese serikali kuchira ni recurrent of which into akore tukakora boni iga ngendo kero it's COB ebwene te boni gamba ko to upload the system next week COB ko risiari chibese yani control of budget moto risiari because already into bugati chibese chitaibese tutabugate ne richi arenge kulingana na yeri chiko ya serikali ko chibese chiri ba the correct vote as to go chirusia to nyane ko chitumika bono ntu akota changes but chibese nchira oro go chire abantu baitu muchi bareka nyore basa mono tabase ko twara waswas serikali yaito ere imara na chibese nchikara oro no etwasiegete chi assembly chibese nchira okunye chipara kyokoro sipara mtuanya koegwa emeshahara yaito mtuanya konyora bono noni ntutogo bodi na noni ngetoko sibya soko no nabanta mudio egendo tutatwara chibese na to correct revenue yeto kusangiriria echo goeta chibese chigweka chiabe ku account yagenda Nairobi wamanya gotwanjira twachitumeka pesa chikitari toko rusiga toko sangereri twachikacha chibanki chia account digari twachirusi na tuchitaete na kiko toko twara umuntu kurukwe control of budget control of budget nera o control chibese account no pa serikali yene so buna tu kwane na ina pesa nchiyo serikali yene na kikuru chino no kwaka ni mishahara ya bere shida twatwalire serikali rusi oro ya rengoro ibare kurani ne deficit yani babwa to punguvu yemetinyibire ye budget yemishahara yemetinyibire eyi areta te shida bona bari ko carry forward every financial year bari mu mayete ba carry forward read na kike shida twanyorera iga didi twarenga ko enda chikura abana kumbe budget bakayimuka chibese chia May na June bakahakana kuruse the current budget iya namboni ga ntora akora mwaka then we have run that short to boni gono mutinyo nane tore o yogata yani soro yogata no tore mutori getu mutinyo sta we are running that shortage baga twadire last year so we have adjusted ntwete tito tukonya tutara sika assembly tadi etwasiegete otware bisaranso tuisoko twara emergency ga to bwana tukwana ndubwate ga ntoko kwa special sitting our speaker will gazette tutware special sitting tokorera egento kerikere kiamana lakini kwa ina wisaransa kuriko ambe mijara rende ntwatigete naboni iga neba committee meetings injigenderete abantu nkomera na bari committee level ba discuss ekara chi problems shiroro igara tunyara ko kora kusukie binde toganyerete neri twaire tengora igara na Nairobi na bara release space ko chasi tore chiche ko konya abantu baito ntwetiga ntokoro ka CIDP said the next budget CIDP ekinega ntoke ko manyeka tenga County Integrated Development Plan lazima ngete wa assembly ama tukari bunaga nenesheria na tukaita ADP Annual Development Plan nero bono ebintu ebyo speaker twabiete the next budget iko twakora nero bono ngati committee levels ngwisaransa tore nkike bwene takokoro lakini preliminary sittings na chitwakane tenga tigatorajitiga kenyengima